ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, fakatapu atu kia haʻa tauhi fonua pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku lava ke mou meʻa mai ki he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu pē mei heni ʻi he uike kotoa pē, ʻoku fiefia foki ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki heʻetau polokalama pea mo kau fakataha mo kimaua ʻi he houa ni, pehē foki ʻa e talitali loto māfana kiate koe kapau te ke toki mamata mo ke fanongoa mai ʻetau polokalama ʻi ha ʻamui ange. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e faifekau ʻi Senē ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka, ʻoku ma ʻi heni ke fakahoko ʻetau polokalama ko ē ki he ʻaho ni. Mālō e lelei e faifekau pea mālō e ngāue pea mei ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake, fēfē hake pea mo e fāmili ki he houa ni. ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e fakahoko lelei ʻeta polokalama ʻi he pongipongi ni. Ko e fonua ni Solo ʻoku kiʻi ongo ʻaupito pē ʻa e momoko. Ne u laveʻi foki pē foki hoʻo polokalama mo e palōfesa. ʻA e fuʻu momoko ange foki ʻa Kenipela ʻi Senē. Ka koeʻuhi ʻoku ma vāmamaʻo ʻaki pē mo e palōfesa ʻaki ʻa e kilomita ʻe 282. ʻA ia ko Campbelltown ʻoku taupotu ki he highway ko ē ʻo e lele atu ʻi Kenipela. Pea ko ia ko e momoko ko ē ʻoku ʻinasi ai ʻa Kenipela ko hono taʻau eni ʻoku tō mai kia mautolu. Pea ʻoku momoko ʻaupito ʻa e pongipongi ni. ʻOku ʻikai ke hā e laʻā ʻi he pongipongi ni pea ʻoku tofu pē ʻa e ʻea. Ko e fāmili, hangē pē ko ia naʻa ta lave ki ai heʻeta polokalama kuo ʻosi Solo. ʻA e fetuʻutaki mai ke toe reassess fakaʻosi, fakafoki mai kautaha ko ē naʻa nau maumauʻi ʻa Aleapau, ke nau ō mai ʻo fai ʻenau toe foʻi kiʻi fakamahuʻinga foʻou, pea ʻoku mau ʻosi naʻe lava ia ʻi he Falaite kuo ʻosi, ʻa ia ko e mahalo ko e mau fakaʻosiʻosi atu eni ki he fakapapauʻi pe ko ʻenau ʻomai ʻa e mahuʻinga ke mau toki kumi ha kautaha, pe ko ʻenau ʻomai ha kautaha ke ne fetongi ʻa e kautaha ko ē kuo nau give up pea mei he foʻi ngāue. Ka neongo ia ʻoku fakaʻofoʻofa pē pea mo e lelei pē fāmili Solo, ʻi he pongipongi ni, ko ia kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fai. Hangē ko e lau ʻoku ʻi ai pē ʻa e laka ki muʻa ʻi he ngāue ko eni mo e ngaahi alea ko eni kuo fakahoko ki he ngāue ki ho ʻapi, ka mou foki ki ai pea mo e fāmili. ʻE Faifekau, ko e kimuʻa ke ta hoko ki heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou kole muʻa ha kiʻi miniti ʻe 10 ke lava ke u ʻoatu muʻa ai ʻa e foʻi fehuʻi ko eni naʻe ʻomai ʻe he tokotaha ko Lopeti Fifita. Naʻa ne kole mai ko e ʻuhinga ko e makatuʻunga ʻo e fehuʻi, koeʻuhi ko e ngaahi ʻaukai ko eni ʻoku fakahoko, tautautefito ki he ngaahi lotu ʻaukai naʻe faʻa fakahoko ʻe he puleʻanga, pea kei hokohoko mai ʻa e ngaahi lotu ʻaukai ko ia naʻe fai ʻa hono kātoangaʻi ʻa e ngaahi polokalama ko eni, pea ʻalu ʻo fakamafola mai ʻi he letiō pea mo e televīsone ʻi Tonga. ʻOku makatuʻunga ai ʻa e fehuʻi ʻa Lopeti, ke u kole atu muʻa kiate koe ke ke hanga muʻa ʻo fai mai hano fakamaʻalaʻala ʻa e makatuʻunga ko e hā e lau ʻa e folofola ki he ʻaukai, ko e hā e taumuʻa ʻoku ʻaukai ai, ʻoku tau nofonofo ai pē ha taha pea ko ha taha Kalisitiane, pea tau fakakaukau ke ʻaukai, pea ko e hā ʻa e founga totonu ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua pe ko e lau ʻa e folofola ki he ʻaukai. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Lopeti koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo fehuʻi hangatonu ʻa e tamaʻi fofonga ko ia ʻo e laumālie ʻo e lotu. Koeʻuhi he ko e lotu, ko e ʻaukai, ʻoku lave ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea ʻi he vahe 58. Ko e uho ʻo e ʻaukai ko hono vete ange ha pōpula pe ko ha angahala he moʻui. Ka ke fakatokangaʻi e palopalema ʻe Solo. ʻOku hoko e ʻaukai ke tau toe tafunaki e houhau ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ʻAisea ʻi he vahe ʻuluaki, ʻoku talanoa ai ʻa e palōfita ki he, ʻoku ʻikai ke fie fanongo e ʻOtua ia ki haʻatau hiva mālie he temipale. He tau mai ʻa e toe mālie ange ʻetau kau hiva ʻatautolu ʻi he kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻi loto hēvani. Pea ʻo kapau te tau fai ha feilaulau, ʻoku ʻikai ke hōifua mai ʻOtua ia ki heʻetau feilaulau, ko hono ʻuhinga he ko e koloa pē ia ʻaʻana ʻoku naʻa ne ʻomai ki maʻatautolu, ke tau toe fai ʻaki hotau fatongia, ke fakahōifua ki heʻene ʻAfio. Ko e palopalema ʻe Solo, ko e ngaahi lotu ʻaukai ʻo tatau pē ʻi he puleʻanga, ʻi he ngaahi siasi, ʻi fakafoʻituitui, fakafāmili, ko e uho ʻo e ʻaukai, ko e fakavetevete ʻa e faʻahinga angahala ʻoku ʻi he moʻui. Pea ʻoku ʻosi mahino pē ia kia Lopeti. Ko Lopeti ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki heʻene fehuʻi, ka ʻoku ʻosi mahino pē ia, kae hangē pē haʻane fehuʻi, ke toe maama ange ʻa e meʻa ʻoku pōpōʻuli he fonongaʻanga. Ko ʻetau fai e ʻaukai Solo, kuo pau ke tau tomuʻa kamata kitautolu he vete ange ʻo e angahala ʻoku moʻua fakaʻaho ai e moʻui. Sai, ta foki ki he Fale Alea. Pe ko e puleʻanga, ʻa e puleʻanga Tonga. ʻOku fakaʻofoʻofa pē ʻenau fai e ʻaukai. Ko ʻene tonu taha ia, ke ʻaukai fakafoʻituitui, ʻaukai fakafāmili, ʻaukai fakasiasi, ʻaukai fakafonua. Ka ko ʻetau aʻu ko ē ki he uho ʻo e ʻaukai fakapuleʻanga mo fakafonua. Tomuʻa vete angahala ʻe Solo. Mālie. Ko e foʻi meʻa ia. ʻE lava pē ia ke tau fakapapauʻi heʻetau sio ki he Tohi Tapu ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ki ha ʻaukai, ka ʻoku tau ʻaukai tautolu he tafaʻaki ko ē, ka tau hanga ʻe tautolu ʻo tānaki mai e angahala he tafaʻaki ko ē. Fakahū mai e ʻOtua he matapā ko ē, toʻomataʻu, ka tau hanga ʻe tautolu ʻo toe fakahū mai e angahala he tafaʻaki ko ē. Fiemaʻu ke vete ange, tāpuni e matapā ʻoku hū mai ai e angahala ki he puleʻanga. Ko e fehuʻi mei he polokalama ni mo hono tali e fehuʻi ʻa Lōpeti. ʻOku fai pehē ʻa e puleʻanga. ʻOku nau hanga tāpuni mo songo e matapā e angahala, ʻene hū ki he puleʻanga pe ʻikai. Pe ʻoku ava, fakatouava pē matapā. ʻO hū mai pē hē ʻo ʻalu hē ʻo hangē ha angi ʻa e matangi. Hū mai pē angahala hē ʻo hū e matapā ko ē ʻo ʻalu. ʻA ia, taʻeʻaonga ʻa e ʻaukai ai. Ko e ʻaukai moʻoni, ko e vete ange ʻo e moʻui angahalaʻia mei he moʻui ʻa e tangata. Solo, ko e tali pē ia ʻoku ou ʻoatu pē mei he polokalama ni. Fakamolemole atu kia Lōpeti ka ʻoku toe ʻi ai haʻane fakaloloto mai mo haʻane fakakakato. Fiefia e polokalama ni ke kau mai ke ne hanga ʻo toe fakaloloto mai ʻa ʻene fehuʻi. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino lelei ʻaupito ʻa e tali ko eni kuo ke ʻomai, tautautefito ʻa e fehuʻi ko eni kuo ʻomai ʻe Lōpeti, ke kamata ʻaki ʻeta polokalama ko ē he ʻaho ni. ʻOku ou kole ke ta ʻunu mo ki he konga hono ua ʻeta polokalama, ʻoku ou ʻiloʻi pē, ko e tohi ko ia ʻa Sēnesi naʻa ta ʻi ai, ʻi heʻeta polokalama ko ia ʻi he uike kuo ʻosi, ʻa ia te ta aʻu mai eni he ʻaho ni ki he tohi ko ia ʻa ʻEkisoto. Ka te u fakafoki atu kiate koe Faifekau. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia lahi he faingamālie kuo ta kamata ʻaki ʻa ʻeta polokalama ko eni. Ko e tohi hono ua eni ʻo e tohi lao. ʻE Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u talatalanoa pē, koeʻuhi he mahuʻinga mālie ʻaupito, ʻaupito, he taumaia ʻoku ta ʻi he loto kakano ʻo e folofola, ka ʻoku ta hanga ʻo kini ʻa e ngaahi puipuituʻa, ke makatuʻunga ai ha maama ngofua, ʻa e taimi ʻoku tau ʻi he kakano ai ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e tohi eni hono ua ʻo e tohi lao. Manatuʻi ko e foʻi tohi lao nima. ʻA e tohi Sēnesi, tohi ʻEkisotosi, pea mo e tohi Levitiko, pea mo e Nōmipa, mo Teutalōnome. Kātoa, kātoa ngaahi tohi ko ia ʻoku ui ia ko e Septuagint ʻi he vete mei he lea faka-Hepelū. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke u fie lave au ki he tafaʻaki ʻa e kau ako, ʻoku ou nofo pē au he Tohi Tapu. Nofo pē ʻeku fakamatala ʻaku ʻi he Tohi Tapu. ʻIkai ke toe fie fakakau mai ʻe au ha tohi ke ne hanga ʻo poupouʻi ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ia ʻa e tangata ako, pea ko e meʻa ia malaʻe kehe ia. Ko ʻeku talanoa ʻaku eni he malaʻe ʻo e Tohi Tapu pē, pea mo e vete pē ʻa e Tohi Tapu, pea mo e fakamatala pē ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e tohi ʻEkisotosi, pe ko e tohi ʻEkisoto. ʻA ia ko ʻEkisotosi ia ʻi he tohi Fuakava Motuʻa, pea ʻi he paaki motuʻa, pea ʻi he paaki foʻou eni ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitoni, ʻa ia ko West foki, Doctor West foki ʻa e paaki motuʻa, ʻa eni ʻoku ngāueʻaki ia he ngaahi siasi kotoa pē. ʻAtā e Tohi Tapu ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa ke ngāueʻaki ia ʻe he tohi, ʻe he siasi kotoa pē. Pea ʻoku toe ʻatā pē, pea mo e vete ia ko eni ko ē ʻa Molitoni, ki he siasi kotoa pē, ka ʻi heʻeku fakatokangaʻi, ʻoku kiʻi mahino ange pē ʻa e ʻuluaki paaki ki he kamataʻanga ʻo e kakai naʻa nau kamata mai ʻa e lotu ʻi hotau puleʻanga. Kae kehe, ko e tohi ʻEkisotosi eni ʻoku ta ʻi ai, ʻa ia pe ko ʻEkisoto. Ko e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ʻEkisoto, ko e hiki atu. Ko e hiki atu. Pe ko e hū ki tuʻa. Pea ko e ʻuhinga hiki atu, pe hū ki tuʻa, ʻuhinga pē ia ki he kau ʻIsileli, ʻa e ui ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese, ke fakahū e kakai ʻIsileli ki tuʻa, mei he puleʻanga ʻIsipite, pea ʻe lolotonga ʻoku pule ai, pe tuʻi ai ʻa Felo. Pea ko e ʻuhinga ia e tohi ʻEkisotosi ko e hiki atu, pe ko e hū ki tuʻa. ʻOku lahi ʻa e ngaahi lea ʻoku tonu, pea ʻuhinga tatau pē ke tau ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko ia ki he ʻEkisoto. ʻOku toe ngāueʻaki pē ia ko e fakahaofi. Pea ʻoku toe ngāueʻaki pē ia ko e hiki atu. Pea ʻoku toe ngāueʻaki pē ia ko e hēfano. Ko e ngaahi lea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e motuʻaʻi lea ʻo e ʻuhinga ʻoku tonu pē ia ki he fakamatala ʻa e tohi ʻEkisoto. Ko hai naʻa ne fai ʻa e tohi ni? Fakamatala pē e tohi ia ko eni, ko e nimaʻi puka, pe ko e fai, pe ko e tohi lao, ko e faʻu kotoa pē ia ʻe Mōsese. ʻA ia ko Sēnesi, ko ʻEkisoto, ko Levitiko, ko Nōmipa, pea mo Teutalōnome. ʻOku talanoa kātoa kātoa e foʻi tohi fā ko eni, ko e tohi lao ia, ko Mōsese pē naʻa ne faʻu. Naʻe faʻu fakakū. Ko e meʻa mahuʻinga eni ke ʻilo he Kalisitiane. ʻA e taimi. Fakatokangaʻi e taimi ʻoku ta ʻalu ai ki he puipuituʻa, Solo, ʻoku māmangofua ʻa ʻene hanga he taimi ʻo tukutuku mai ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he kuonga mo hono taimi. Pea lava leva ke tau fakafuofua ai ki he tonu ko ē ʻa e haʻu mei he Fuakava Motuʻa, ʻo aʻu mai ki he tāpuni ʻo e Fuakava Motuʻa, pea hū mai e Fuakava Foʻou, pea hū mai pea mo e ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo aʻu ki heʻene pekia, pea aʻu ki heʻene toetuʻu. Pea ki heʻene taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai he taimi, ʻoku mahuʻinga, manatuʻi ko ʻetau ngaahi malanga ko ē ʻoku fai ʻo tatau pē ha siasi, pea mo ha Kalisitiane, pe ko ha faifekau, pe ko ha kau tīkoni, pe ko e kau palōfita, pe ko hā pē ha faʻahinga tuʻunga he siasi, ʻoku ʻikai ke tau faʻa manako tautolu ke tala taimi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku siʻisiʻi ke fakamatala e Tohi Tapu ia ki he vahaʻa taimi naʻe hoko ai e meʻa kotoa pē. Ka ke hanga fakatokangaʻi e moʻoni ko eni, Solo. Taimi ko ē ʻoku ta fakamatala taimi ai, ʻoku ne hanga leva ʻo fakamatalaʻi mai ko e fuʻu foʻi hisitōlia moʻoni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau tala taimi ai, pea ʻe lava leva ia ke hanga he ʻuhinga ia ʻo tāpuni ʻa e moʻoni kae hangē ʻa e foʻi talanoa ia foʻi fananga. Pe ko e meʻa ko ā naʻe hoko, pe ko e meʻa moʻoni, pe ko e meʻa naʻe taʻemoʻoni. Ka ki he taimi ko ē ʻoku ʻomai ai e taimi, ʻoku hanga he taimi ʻo fakamatalaʻi mai, ko e meʻa moʻoni naʻe hoko ʻi he taimi mo hono kuonga. Kae kehe, ko hai naʻa ne fai ʻa e tohi? Ko Mōsese. Naʻe fatu fakakū ʻa e tohi, naʻe fatu e tohi ʻEkisoto, lolotonga ʻa e hēhēfano ʻa e kau ʻIsileli ʻi he feituʻu tokatāmaki, mo e teleʻa tokatāmaki, pea mo e ngaahi hake he ngaahi moʻunga, pea fononga he ngaahi toafa, ʻa e fononga ʻa e kau ʻIsileli. Mei hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei ʻIsipite. So ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia, ʻa e mahuʻinga ko e tā naʻe fatu e tohi lolotonga faingataʻaʻia e kau ʻIsileli he toafa. Ko e taimi naʻe ngalingali, naʻe faʻu ai ʻa e tohi. Hanga he foʻi lea ko ena ko e ngalingali ʻo ʻomai e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi e taimi. Ka ʻoku hanga he ngalingali ʻo fakamahino, ʻo hangē ʻoku tuʻu fakaʻapē e taimi. Ka ko e meʻa pē ʻoku sai ai he tuhuʻi pau mai e vahaʻa taimi. Ko e taʻu 1445 K.M., ʻa ia ko e kimuʻa ʻi he Mīsaia. Pe ʻo ki he taʻu 1406 K.M. pē. ʻA ia ko e 1406, kole ia ki he 1445, taʻu ia ʻe 40 ʻA ia ko e foʻi taʻu ʻe 40 ko ia, taʻu ia ko ē naʻa nau faingataʻaʻia he toafa. Mahalo pē ʻoku mahino pē Solo, ē? Ko e anga ʻoku lea ki ai ʻa e tohi, ʻoku ʻikai fakapapauʻi ʻa e lōloa, ʻa e faingataʻaʻia, pea mo e mamahi ʻa e kau ʻIsileli ʻi heʻenau mavahe mei ʻIsipite. Ka ʻoku fakamatala kātoa, kātoa pē he vahe ʻuluaki ʻo e tohi ʻEkisotosi. Ka mei he vahe 2 ki he vahe fakamuimui ʻo e tohi ʻoku hangehangē ne feʻunga mo ha taʻu ʻe 82, Solo. Taʻu ʻe 82. Pea ʻoku ʻilo ia, pea mei he ngaahi fakamoʻoni ko eni, ʻuluaki. Ko e taʻu ʻe 40, taʻu ʻe 40, ʻa e ʻi he palasi ai ʻa Mōsese. Taʻu ʻe 40 ʻene ʻi he palasi ko ē ʻo Felo ʻi ʻIsipite. ʻO nofo ai ʻo ngāue, pea puleʻi ʻa e kau ngāue, ʻa e kau hono kakai, ʻa e kau Hepelū, pea ʻikai ngata ai ka naʻa ne hoko ko e pilinisi ʻi ʻIsipite. Feʻunga mo e taʻu ʻe 40, Solo. Fakamoʻoni ki ai, maʻu ia mei he tohi Ngāue vahe 7, veesi 23. Kole atu ka ʻi ai ha faingamālie, kia kinautolu kotoa pē ʻoku muimui mai ʻeta polokalama, ka ke sio ki he tohi Ngāue vahe 7, veesi 23, ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻo tala kakato mai taʻu ʻe 40 ʻi he palasi ai ʻa Mōsese. Taʻu ʻe 40 ʻi he toafa ʻa Mōsese. Feʻunga mo e hēhē holo ko ē he ui ko ē ke nau hū ki tuʻa mei ʻIsipite, ʻo nau hēhē holo mo e kau ʻIsileli ʻi he toafa feʻunga mo e taʻu ʻe 40. Ko e taha, ko e ngaahi uike, mo e ngaahi tautea naʻe hiki ki Sainai. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa nau faingataʻaʻia ai pea naʻe kiʻi vevela ʻa e ngaahi tautea naʻe kinisi kinautolu. ʻA ia ko e konga e kinisi ko eni he vahaʻa ʻenau fononga ki Sainai, ko hono feingaʻi ke fakafokifoki mai honau ʻatamai meia Felo pea mo e faʻahinga tōʻonga fakaʻisipite. Pea naʻe hoko ai e ngaahi fakakiʻi kini ʻa e ʻOtua ki he kau ʻIsileli. Taʻu ʻe taha kakato, Solo, ʻenau nofo kemi ʻi Sainai. Taʻu ʻe taha kakato ʻenau nofo. Manatuʻi ko ʻenau nofo eni ko ē naʻe fai ai faʻu e fuʻu kafi koula. Feʻunga mo e foʻi taʻu kakato ʻenau nofo ai. Tānaki e taʻu ʻe 40 ko ē ʻo ʻene nofo palasi ʻa Mōsese, mo e taʻu ʻe 40 ʻene hēhē holo e kau ʻIsileli he toafa, pea mo e ngaahi uike ko ē naʻa nau hiki ai, toutou hiki takai holo ai, ʻaulani ʻi he moʻunga Sainai, ʻo aʻu ki he taʻu ʻe taha ʻenau omi ʻo nofo kemi ai, ʻo fai ai ʻenau foʻi pango ko ē naʻe fai Sainai, feʻunga kātoa mo e taʻu ʻe 82. Ko e ngaahi moʻoni meʻa kehe mahuʻinga. Ko e ngaahi meʻa eni ia, ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki ai mei he tohi ʻEkisotosi. ʻOku ʻi ai ʻa e vahaʻa taʻu ʻe meimei 350. Taʻu ʻe 350 ʻi he ʻosi ʻa e tohi Sēnesi pea mo e tohi ʻEkisoto, kamata he vahe 2 veesi ʻuluaki. ʻA ia ko e ʻosi ko ē ʻa e foʻi vahe 2 he tohi ʻEkisotosi, ʻoku kamata ai ʻa e foʻi talanoa ko ia ki he motuʻa mei he haʻa Līvai, ʻa ē naʻe ʻalu ʻo mali mo e ʻofefine ʻo Līvai, ʻo ne fanauʻi ai ʻa e tama fakaʻofoʻofa ko ia, pea na mamae ʻa e ongo mātuʻa ke na hanga ʻo fakapoongi, ʻo fakatatau ki he lao ko ia ʻi ʻIsipite naʻe fokotuʻu. Ke tāmateʻi ʻa e taʻu ua kotoa pē ʻo e tamasiʻi tangata kotoa pē. Ka na hanga ʻe naua ʻo ngaohi e kiʻi ʻaʻake, ʻo vali ʻaki e kelepulu, pea na hanga ʻaofi, malu ʻaupito, ʻaupito ʻa e kiʻi ʻaʻake, pea na hanga ʻo fakakofukofuʻi ʻa Mōsese, fakaheka ai. Pea fakatētē atu ʻo tuku atu ki he matafale ko ia ʻo e palasi ko ia ʻo e pilinisesi. ʻA ē naʻe toʻo ai ʻa Mōsese ʻo tuʻutuʻuni ke ui mai. Pea toe lele atu pē ʻa e tokotaha ko ē ʻo ne talaange ʻe ʻalu ʻo ʻomi ʻa ha tokotaha Hepelū ke tauhi, ʻo toe lele pē ʻo ʻomi e faʻē totonu pē ʻa Mōsese. ʻO ne tauhi ai, pea toki ʻave ʻe he taʻahine pilinisesi. Fakatokangaʻi e tohi ʻEkisoto, talanoa kātoa, naʻa tau haʻu e tohi Sēnesi, ʻo tau haʻu ai ʻia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, ʻIsileli. Pea tau haʻu ai ʻo aʻu kia Siosefa, ʻene hū ki ʻIsipite. Talanoa ko eni hoko atu e tohi ʻEkisoto, hoko atu e talanoa ia ʻia Siosefa, hoko atu ia fetongi ia ʻe Mōsese. ʻO lele kakato ai e foʻi hisitōlia ia ko ē ʻo ʻIsipite, ka ko e taki mai kinautolu ʻe Siosefa ʻo aʻu mai ko ē ki ai. Kae kehe, ʻo lele tohi ʻEkisoto ʻoku tau meimei lele tautolu ʻi he tohi ʻia Mōsese kātoa ʻa e foʻi vahe ʻe 40. ʻA ia ko e tohi Sēnesi naʻe vahe ʻe 50, pea ko e tohi ʻEkisoto foʻi vahe ʻe 50. Hisitōlia kātoa ʻenau nofo ʻIsipite, pōpula, taaʻi ʻaki e ngaahi mahaki ʻe 10, ʻosi pē ko ia, tauteaʻi kinautolu, ʻo aʻu ʻosi e poto mo e mafai ʻo Felo, pea tuʻutuʻuni leva ke tukuange fakatauʻatāina, pea hoko atu ai e fononga ʻi he toafa. Kātoa, kātoa ia tohi ʻEkisoto. Pea ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa ia ʻoku tana, ʻoku ʻomi ʻe he tohi ʻEkisoto. Koeʻuhi, ko e tohi, pea naʻe nofo ʻIsipite ʻa e kakai ʻIsileli ʻo feʻunga mo e foʻi taʻu ʻe 430. Foʻi taʻu ʻe 430. Maʻu ia ʻia ʻEkisoto vahe 12 veesi 40. Ko e te lau ʻa ʻEkisoto vahe 12 veesi 40, feʻunga ne tala fakahangatonu mai ko e foʻi taʻu ʻe 430. ʻA e nofo, ʻa e ngāue pōpula, ʻa e kau Hepelū, ʻa ē ʻoku ui ko e kau ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Lolotonga e taimi ko ia, naʻa nau tupu pea mei he fāmili ʻe 70. Foʻi ʻulumotuʻa ia e kau Hepelū naʻe feʻunga mo e foʻi ʻulumotuʻa fakanofo fakamatakali ʻe 70. Pea ke sio ki he vave tupu ko ia. Manatuʻi Solo ko e tupu eni ia mei he kamata ʻe Siosefa pea mo ʻIsileli, Sēkope ko ē ʻene fānau. ʻO nau hanga ai ʻo fanauʻi ai e foʻi ʻulumotuʻa ʻe 70 ʻo e haʻa ko ia ʻo e kau ʻIsileli. Ko e fānau ko ē pea mo e fakatokolahi ko ē ʻa e fāmili ko ia ʻo e foʻi fānau ʻe toko 70. Maʻu ia ʻia ʻEkisoto, vahe 1 veesi 5. Ko ha puleʻanga naʻe feʻunga ia, naʻe feʻunga hono tokolahi ʻona ia ʻo e foʻi ʻulumotuʻa ʻe toko 70, pea nau fanauʻi ai ʻa e tokolahi ko e toko 2 miliona ʻa e fuʻu kakai. ʻA ia ko e fuʻu kakai ʻe 2 miliona ko eni. Ko e fuʻu kakai eni naʻe tukuange mei Pāsova. ʻA ē ko ē he pō hono fakahū ki tuʻa kinautolu mo ʻenau ngaahi koloa, koula, siliva, pea aʻu ki heʻenau fakamonumanu, fakasipi ʻo aʻu ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e koloa naʻa nau hū mai mo ia. Talanoa ki ai e folofola, naʻa nau hū mai mei ʻIsipite ʻoku nau koloaʻia. Ko hai naʻe fai ki ai ʻa e tohi? Ko e fai ʻa e tohi, naʻe fakahangatonu ia ki he kau ʻIsileli, ʻa ē naʻe ui kinautolu ko e kau Hepelū. ʻOku maʻu e fakamatala ko ia meia 1 Kolinitō vahe 10 veesi 1 ki he 13, ʻoku fakamatalaʻi kakato ai ʻe Paula ʻa e fononga ko ia, pea mo e hū ki tuʻa ʻa e kau ʻIsileli. Pea ʻoku ʻaonga foki ʻa e foʻi fakamatala ko ia ki he kau Kalisitiane kotoa pē ʻo aʻu ki he kau muimui ʻo Kalaisi ʻo e ʻaho ni. Ko e tohi kau ki he hā? Ko e fehuʻi ia, ko e tohi kau ki he hā? ʻOku ne fakamatala kau ki he faingataʻaʻia naʻe huki tonu ʻi he kau ʻIsileli ʻi heʻenau ʻi ʻIsipite. Founga ʻo e fakatauʻatāinaʻi kinautolu ʻe he ʻOtua, mo e ʻuluaki konga ʻo e fononga ki he fonua ʻo e talaʻofa ʻe he ʻOtua pea mo kinautolu. Ko e ngaahi vahevahe lalahi eni ʻo e tohi ʻEkisoto. Ko e taha, kuo ʻoange ʻa e hingoa ʻEkisoto ki he tohi koeʻuhi ʻoku ʻuhinga e foʻi lea ko e hū ki tuʻa pe ko e hiki atu. ʻOku fakahā ʻe he tohi ʻa e founga ʻa e ʻOtua ki hono fakahaofi ʻo e kakai angahala ʻaki ʻa e ʻatu ʻo e feilaulau mo e toto ʻo ha lami ʻo e Pāsova. Ko e kamataʻanga ia ʻo e faʻu, ʻe Solo, ko e kamataʻanga eni hono reform. Kamata eni hono, kamata ke fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻOtua, ke ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo langa ʻa e foʻi lea ko e puleʻanga pe ko e kingdom. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ai ʻa māmani, kapau te nau foki ki he Tohi Tapu, ʻoku fanauʻi ʻe he Tohi Tapu ʻa e foʻi lea ko e kingdom. Ko e kingdom, ko e foʻi ʻulungaanga naʻa ta ʻosi talanoa ai kimuʻa heʻeta polokalama. Ko e foʻi ʻulungaanga e kingdom. Ko e Kingdom of Tonga, ko e foʻi ʻulungaanga fakatonga. Ko e Kingdom of God, ko e ʻulungaanga fakaʻotua. Ko e ʻuhinga ia, ko e ta luelue mai eni, ke ta toe hanga ʻo analyze ʻo mai e ngaahi meʻa ne ʻosi toʻotoʻo lalahi ʻe au kimuʻa heʻeta faʻu polokalama. Toki fakamahinoʻi heni, ko e ʻuhinga ena, kaveinga ena ʻa e ʻOtua. Ke kamata hono faʻu ha puleʻanga. Ke hoko mai hono ʻAlo ʻo tuʻu ʻi he puleʻanga pe ko e kingdom ko ia, ke lava ke ne fakamoʻui ʻa e angahala ko ia naʻa ta talanoa ki ai ʻi he tohi Sēnesi, ʻia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Kae kehe, ko e moʻoniʻi meʻa ke fakakaukau ki ai. Ko e fakatauʻatāina ʻe he toto ʻo ha lami, ko e kamataʻanga naʻa nau kamata ʻaki ʻa e toto ʻo e monumanu, ʻa ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he fuakava motuʻa. Ko e pau ke mate ʻa e lami ke huhuʻi ai ʻa e angahala ʻa e tangata. Pea ʻoku ʻikai ko e mānava ko ē ʻa e lami, ka koeʻuhi ko e toto ʻo e lami. Ko e toto ʻo e lami, ko e meʻa fakamaʻa ia ʻo e angahala ʻi he fuakava motuʻa. Pea ko e foʻi toto ko ia, ʻoku ne fakamaʻa e angahala, ko e toto ia naʻe kamata ʻaki hono fakaʻilongaʻi ʻa e fānau ʻa e ʻOtua ʻi he kau matapā ʻo ʻai ʻo vali ʻaki ʻa e toto ʻo e lami, koeʻuhi ke fakahōifua ki he ʻOtua, ke hū atu e ʻOtua hono laumālie ʻo pass over. ʻA ia ko e Passover, ʻuhinga ia e Passover, ko e pasi, pe ko e fakalaka ʻa e houhau, pea mei he moʻui ʻa e tangata, kae hao e tangata. ʻA ia ko e Passover, ʻa ia ko e ohi mai pē ia e foʻi lea ko ia, ko e Passover. Kae kehe, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai ki he toto ʻo e lami ke fai ai hono huhuʻi ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Hoko mai leva ʻa e lami, pea hoko mai ai pea mo e kosi, hoko mai ai pea mo e sipi, mo e pulu, ʻo nau hanga ʻo lilingi hono toto ko e kava, ke fai ʻaki ha feilaulau ke fakatupu mōifua. Kātoa, kātoa e tafe ʻa e foʻi feilaulau ko ia, fakangata ia ʻe Sīsū he moʻunga ʻi Kalevale. Kae hoko atu ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea ʻe pāʻangangalu, pea ʻe taʻengata, mo taʻengata, mo taʻengata, pea ʻikai toe ʻosi, he ko e kamata ʻe ʻitāniti, fakaʻosi ʻe ʻitāniti. ʻa e feilaulau ko ia, ko e huhuʻi ʻo e angahala ʻa e tangata ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kae kehe, ʻoku ou hē au kia Sīsū, ki he Fuakava Foʻou, ka ko e talanoa ʻi he toto ʻo e Lami, ʻa eni ʻoku hā he Fuakava Motuʻa ʻi he tohi ʻEkisoto. Ko e moʻoni meʻa ke fakakaukau ki ai, ko e taha ko e fakatauʻatāina ʻo e toto ʻo ha Lami ke fai ʻaki e huhuʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi foʻi lea mahuʻinga ʻo e tohi ʻEkisotosi, pe ko e tohi ʻEkisoto, ʻoku toutou heʻaki ʻe he tokotaha faʻu tohi. ʻA ia ko e foʻi lea, ko ia ko e palani ʻa e ʻOtua. Palani ʻa e ʻOtua. Palani ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi Solo. Ko ia. Tā ko ʻetau moʻui, ʻoku tau moʻui he funga ʻo e palani. Tā naʻe ʻi ai e palani. Ka ko ʻetau moʻui, fakaʻofa ha moʻui ʻe taʻepalani, ē? Solo ʻoku ke, tā ko e moʻui ke palani. He naʻe palaniʻi pē ʻe he ʻOtua ia mei he kamataʻanga ke fakamoʻui ʻa māmani ʻaki ʻa hono ʻAlo. Kae kehe, ko e mahuʻinga ia ʻo e foʻi lea ʻoku toutou ʻasi, pea toutou heʻaki ʻe he tokotaha faʻu tohi ʻa e foʻi lea ko ia ko e palani, pea mo e foʻi lea ko e fakamoʻui. Foʻi lea ko e fakamoʻui. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻoku hā kātoa ia ʻi he tohi ʻEkisoto vahe 3, lele kia ʻEkisoto vahe 12 veesi 23, ʻa e talanoa ki he founga ʻoku fai ʻaki ʻe he ʻOtua ʻene palani ʻo e fakamoʻui. Ko e taha, ko e foʻi lea mahuʻinga ʻoku ne toutou heʻaki ʻe he tohi ʻEkisoto, foʻi lea ko e huhuʻi. Sio ange, ko e huhuʻi Solo. Naʻe toki fai e huhuʻi ia ʻe Sīsū he Fuakava Motuʻa. Taʻu eni ia laulau senituli ia mei ai ki he huhuʻi. Ka tā ko ē naʻe ʻosi ʻi he kamataʻanga ne toutou leaʻaki pē ia ʻe he kau faʻu tohi. Pea tau sio ai ki he māʻoniʻoni mo e moʻoni ʻo e moʻui. Pea ʻikai ngata ai. Pea ʻoku toe maʻu mo e foʻi lea ʻoku toutou ngāueʻaki. ʻIkai ngata he foʻi lea ko e huhuʻi, foʻi lea ko e fakatau mai. ʻUhinga e talanoa ki he fakatau mai, ʻa e mahuʻinga ʻo e koloa ia ʻa e fonua, ko ʻIsipite. Pea mo e moʻuiʻanga ʻo e kakai ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Pea nau hū ki tuʻa mo ʻenau koloa, pea fakatau. ʻA ia ko hono fakatau, fakatau ʻaki ʻa e moʻui. Fetongi, nau nofo he koloa fakaemāmani, koloa ʻauha, koloa fakamatelie, pea ui he ʻOtua ke nau hū ki tuʻa ʻo fakatau ʻaki e moʻui, ʻaki ʻa e moʻui honau laumālie. ʻI he ʻilo, fakatau ʻaki ʻa e ʻOtua. Fakatau ʻaki e ʻOtua ʻa ʻenau koloa, fakafetongi koloa. ʻA e koloa naʻa nau veve, naʻa nau haʻu mo ia ko e siliva, mo e koula, mo e monumanu, mo e hā fua, ngaahi koloa ʻauha naʻa nau fataki mai, pea nau mamafaʻia hono fata mai mei ʻIsipite, pea ʻave kinautolu ki he toafa ke fakatau ʻaki kinautolu ʻa e ʻOtua, ke hoko ʻa e foʻi kovinānite ko ia, ko e fetauhiʻaki e vā ʻo e ʻOtua pea mo e kau ʻIsileli. Ko ʻetau sio fakamatalahi ki he ʻū meʻa ko eni, te u kiʻi hanga tafoki ki he ngaahi potu tohi ʻo kiʻi fakavetevete ē Solo. ʻA ia, ʻi he sio fakamatalahi, ʻuluaki, ko e nofo pōpula ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, kamata mei he vahe 1, veesi 1 ki he 2, huhuʻi ʻo ʻIsileli, ko hono fakatauʻatāina mei he nofo pōpula ko ia ʻi ʻIsipite, kamata he vahe 3, veesi 1, lele ki he 15, ʻalu ai ʻo aʻu ki he veesi 21. Ko e taha, akoʻi ʻo ʻIsileli, ko e ngaahi kaveinga eni, pe ko e ngaahi kaveinga eni ʻoku ne hanga fakavetevete fakapotohi. Akoʻi ʻo ʻIsileli ke falala ki he ʻOtua. Kamata ia he vahe 15, kamata ia ʻi he veesi 15 ʻo e vahe 3 pē. Kamata veesi 19 ʻo lele ai ki he veesi 22. Akoʻi ʻo ʻIsileli ke ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ka lele atu ia vahe 19, veesi 1 ki he 24. Akoʻi ʻo ʻIsileli ki he fai ʻo e hū ki he ʻOtua. Kamata ia ʻi he vahe ʻEkisoto vahe 25, veesi 1 ki he 40. Ko hono toe ʻanalaiso mei he sio fakamatalahi, ke ta toe hanga ʻo toe kiʻi momo fakaikiiki ange, ke hā mahino. ʻA ia, ko hono vete fakaikiiki eni. Ko e nofo pōpula ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. ʻUluaki e poini. Ko e tāufehiʻa e tuʻi foʻou ki he kakai ʻIsileli. Manatuʻi ko e taimi ko ē naʻe fetongi pekia ai ʻa e ʻuluaki Felo. Pea hoko hake leva e Felo hono ua, naʻe ʻikai ke ne maheni ia mo Siosifa. Pea tupu mei ai, ʻa e ʻikai ke ne ʻilo foʻi feilaulau naʻe fai ʻe Siosifa. Pea kamata leva ke laulanu ia, ʻa e tuʻi ko ia ki he kau Hepelū. ʻO aʻu ʻenau ngaahi, ʻene laulanu ki he ngaahi kovi mo e aʻu ki hono fakapoongi mo hono tā pē ke mate. ʻO aʻu ʻo tolo ʻaki e ngaahi meʻangāue māsila. Ē, ko e taimi, e foʻi taimi fakamamahi taha ia. ʻA ia ko e mālohi ange e fakatanga, ko e mālohi ange ʻa e lotu ʻa e kau Hepelū. Ko e fanauʻi ʻo Mōsese, mo hono ohi ʻe he pilinisesi. Kamata ia he vahe 2, veesi 1 ki he 10. Ko e ʻalu ʻa Mōsese ki Mitiani. Kamata ia he vahe 2, veesi 11 ki he 22. Ko e pekia ʻa e tuʻi ʻIsipite, ko e ongoʻi ʻe he ʻOtua, kae ongoʻi ʻe he ʻOtua e lotu ʻa e kakai. Sio, naʻe pekia pē tuʻi ko ia ʻo ʻIsipite, naʻe laulanu pea ne ngaahi koviʻi, pea ne fakapoongi, pea ne hanga ʻo tāmateʻi mo hilifaki e kavenga ia ʻa e kau ʻIsipite ʻo hilifaki ia he uma mo e tuʻa ʻi siʻi kau ʻIsileli. Pea ko ʻene pekia pē, tali lotu e ʻOtua. Hili pē pekia e tuʻi ko eni, ʻa e tuʻi ʻOtua ko eni. Tali lotu e ʻOtua. Ongona ʻe he ʻOtua ʻa e lotu ʻa e kau Hepelū. Kamata ia he vahe 2, veesi 23 ʻo lele ai ki he vahe 25. Ko e sio ia ko e nofo pōpula ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, vahe 1, veesi 1 ki he 2. Ko e tāufehiʻa e tuʻi foʻou ki he kakai ʻIsileli, ko e fanauʻi ʻo Mōsese, mo hono ohi, veesi 1 ki he 2, ʻe he pilinisesi, vahe 2, veesi 1 ki he 10. Ko e ʻi Mitiani ʻa Mōsese. Taimi eni naʻe ʻalu ʻa Mōsese ki he ngāue pōpula, ʻalu nofo ko ē ʻi Mitiani. ʻO sio ai ki he fuʻu vao talatala, ʻa e vela ko ē, kae ongo mai e leʻo e ʻOtua, toʻo ho topuvaʻe, he ko e potu ʻoku ke tuʻu ai ʻoku tapu. Huhuʻi ʻo ʻIsileli, pea fakatauʻatāina ʻi he nofo pōpula. Kamata e vahe 3, veesi 1 ki he 15. Ko e ui ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese, ko e taimi ena naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese. Ko e foki ʻa Mōsese ki ʻIsipite. ʻA ia, ʻEkisoto vahe 3 veesi 1, lele ai. Fakafisi ʻa e tuʻi ʻIsipite ke tukuange ʻa ʻIsileli. Kae toe fakalahi ʻa e ngāue pōpula. ʻA ena ko ena ta talatalanoa ki ai kimuʻa. Toe hanga ʻe ia, ʻita ia he foʻi fekau ko ē, ko e tuʻutuʻuni mai he ʻOtua ke ʻoange hono kakai. Toe ʻita ia fakalahi e kavenga. Fakalahi mo e fakamamahiʻi, fakalahi mo e tāmate, fakalahi mo e, ko e toe ʻoange ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua kia Mōsese. Hanga leva he ʻOtua ʻo ui ʻa Mōsese ke foki kia Felo. Ka ne hanga ʻoange ʻa e ngaahi fakamoʻoni kotoa pē ke tui ʻa Mōsese, pea ke loto lahi ʻa Mōsese, ke toe foki ʻo fehangahangai mo Felo. Ko e tautea ʻe hiva ne ʻatu ki ʻIsipite. Manatuʻi ko e foʻi tautea ʻoku 10. Pea ko e foʻi tautea ʻe hiva naʻe ʻoange ki ai ʻIsipite, mo e ʻikai pē ke tali ʻe Felo ke tukuange hono kakai. 10 ʻa e foʻi tautea. Ko hono toʻo ʻa e ʻolopoʻou kotoa pē ʻo tatau pē he tangata mo e monumanu. Tāmateʻi e ʻolopoʻou kotoa pē. Ko e toki ʻosi ia e poto ʻo Felo. Pea toki tukulolo ʻa Felo. Pea toki ʻatā leva ʻa e fānau ʻIsileli. Fai hono tukuange, fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli, pea mo e laka atu ʻi he Tahi Kulokula. Kamata ʻi he vahe 12, veesi 31 ki he 15. Akoʻi ʻo ʻIsileli ke falala ki he ʻOtua, hoko atu e vahe 15 ki he vahe 22. Ko e tokonaki vai, mo e meʻatokoni, ʻo fafanga ʻenau fononga he toafa. Vahe 15 veesi 22, lele ai vahe 15, 16, 17, talanoa kātoa ia. Aʻu ki he ʻalu ʻa Mōsese ʻo ngāue kia Setelō, ko ʻene ngāueʻi ʻa hono hoa. Akoʻi ʻo ʻIsileli ke ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, kamata he vahe 19, lele veesi ʻuluaki ki he 24. Ko e foaki ʻo e lao ʻi Moʻunga Sainai, pea mo hono tali ʻe he kakai, vahe 19 veesi ʻuluaki ki he 25. Ko e fekau ʻe 10, vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 26. Ko e tohi ʻo e kovinānite, ʻoku ʻuhinga ʻa e kovinānite ko e palōmesi, pe ko e aleapau ʻa e ʻOtua pea mo ʻIsileli. Ko e ngaahi lao kau ki he moʻui mo e ngāue fakataha. ʻOku ui eni ko e ngaahi lao ʻa e sōsiale. Akoʻi ʻo ʻIsileli ke fai ʻa e hū ki he ʻOtua. Vahe 25 ia, veesi ʻuluaki ki he 40, lele ai ki he vahe 38. Ko e fakahinohino kau ki hono faʻu e tāpanekale, pea ki he kau taulaʻeiki. Vahe 25 veesi ʻuluaki ki he 31. Ko e hū ʻa e kakai ki he kafi koula, ko e houhau ʻa e ʻOtua, pea mo e lotu ʻa Mōsese. Hā ia e vahe 32, lele ai ʻo aʻu ki he vahe 38, 39. Pea ko e vahe fakaʻosi, ko e langa ʻo e tāpanekale. Kātoa ʻe Solo ʻa hono fakamatalaʻi e ngaahi vahe mo hono ʻanalaiso fakakonga lalahi pea konga iiki, pea ko hono fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo lauʻi atu ke vave. Koeʻuhi ko ʻene kātoa, kātoa pē ia ʻo e uho ʻo e tohi ʻEkisotosi. Ko e hisitōlia ʻo e nofo pōpula ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, mo honau fakahaofi ʻe Mōsese, ʻo aʻu mai ki he langa ʻo e temipale. Ko e ui ʻo Mōsese ke ne fakahaofi ʻa ʻIsileli. Ko e mahaki fakaʻauha ʻe 10. Ko e fokotuʻu ʻo e Pāsova. Ko e laka atu ʻi he Tahi Kulokula. Ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he vahaʻa ʻo Sainai, ʻo aʻu mai ki Sainai, pea mo e teuteu ke tali ʻa e lao. Ko e foaki ʻo e lao pea mo e kovinānite mo Mōsese. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e langa ʻo e temipale, pea mo e fokotuʻu ʻo e fāmili ʻo ʻĒlone ke nau hoko ko e taulaʻeiki, haʻa taulaʻeiki, pea mo e anga honau teuteu. Ko e tautea ʻo e ngaahi kafi koula, ko e fokotuʻu ʻo e tāpanekale ʻe Pesalili, pea mo ʻAholaipe, ko e fakatapui ʻo e temipale. ʻA ia ko ʻene kātoa, kātoa ia ʻo e tohi ʻEkisoto, foʻi vahe ʻe 10 ko ia, talanoa kātoa ʻi loto ʻi he faingataʻaʻia ʻa e kau ʻIsileli, pea mo hono ʻuhinga ʻEkisoto, ko e ʻosi e taʻu ʻe 430, pea finangalo e ʻOtua ʻo tali lotu, ke fakahū mai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, fakatauʻatāinaʻi kinautolu, pea fafanga ʻe he ʻOtua pea mo e ngaahi mana ʻi he toafa. Solo, ko ʻene aʻu ia, ko ʻene ngataʻanga ia ʻo e talanoa ko ia ki he. ʻI he taimi miniti ʻe 5 ko eni, ʻoku ou kole Solo koeʻuhi ke ʻoatu ai pē ngaahi potohi. ʻEkisoto vahe 3 veesi ʻuluaki, pea nofo ʻa Mōsese, ko e tauhi ʻo e fanga manu ʻa Setelō, ko e taulaʻeiki ʻo Mitiane. Ko e kāinga hono uaifi, pea naʻa ne taki ʻa e fanga manu ki he tuʻa toafa ʻo ne aʻu ki he moʻunga ʻo ʻElohimi ʻa Holepi. ʻEkisoto vahe 3 veesi 5, ko au eni, pea ne folofola, ʻoua te ke ofi mai ki heni. Toʻo ho topuvaʻe mei ho vaʻe he ko e potu ʻoku ke tuʻu ai ko e kelekele tapu. ʻEkisoto vahe 4 veesi 1, pea tali ʻe Mōsese ʻo pehē, ka ko eni, ʻe ʻikai te u tui kiate au, pea ʻe te nau tali ʻeku lea, pea te nau pehē, ʻoku ʻikai hā ʻa Sihova kiate koe. Ko e foʻi veesi ko ena, ʻEkisoto vahe 4 veesi 1, ko e tali ena ʻa Mōsese ki hono ui he ʻOtua ke foki kia Felo, pea talaange ʻe Mōsese he ʻikai ke nau tui mai nautolu ki heʻene fakamatala. Pea ʻEkisoto vahe 3 veesi 14, pea folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ko au, ko e ko au ai pē, pea ne toe folofola, ko eni ʻa e meʻa te ke lea ki haʻa ʻIsileli, ko au ai pē, kuo ne fekau au kiate kimoutolu. ʻEkisoto vahe 3 veesi 25, pea folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ko eni hoʻo lea ʻe fai ki haʻa ʻIsileli. Kuo fekau au kiate kimoutolu ʻe Sihova, ko e ʻOtua ʻo hoʻomou ngaahi kui. Ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake, ko e ʻOtua ʻo Sēkope. Ko hoku hingoa ia ʻo taʻengata. Pea ko hoku fakamanatu ia ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻEkisoto vahe 20 veesi 1 ki he veesi 17, ko e foaki ia ʻo e fekau ʻe 10. ʻEi, pea naʻe folofolaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē, ko au Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, pea mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ke ʻai hao ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. ʻOua naʻa ke ngaohi ha tamapua, pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻi ʻolunga na, pe ʻo māmani lalo ni, pe ʻo tahi ʻo lolofonua. ʻOua te ke tauhi ki ai, pea ʻoua te ke hū ki ai. Ko au Sihova, ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOua te ke takaluvanoa e huafa ʻo Sihova. Manatu e ʻaho Sāpate ʻo tauhi ke tapu. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. ʻOua naʻa ke fakapō. ʻOua naʻa ke tono unoho. ʻOua naʻa ke kaihaʻa. ʻOua naʻa ke tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. ʻOua naʻa ke manumanu ki he fale ʻo ho kaungāʻapi. Ko e kātoa ia ʻo ʻeta ʻanalaiso e puipuituʻa ʻo e tohi ʻEkisoto, ʻa ia ko e tohi lao hono ua ʻoku hā he Fuakava Motuʻa. Solo, mālō ʻaupito ʻa e faingamālie kuo ke tuku mai. ʻOku ou fakamālō atu kiate kinautolu kotoa pē siʻi fānau Kalisitiane, taʻe-Kalisitiane, tui ʻOtua mo taʻetui ʻOtua, kuo nau aʻusia ʻa e polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione he pongipongi ni. Fakamālō atu kia koe Solo mo e ngāue kuo ke fakahoko. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito e Faifekau, mālō ʻaupito ʻa e fakamatala ko ia, ʻi he talanoa ko ia kuo ta aʻu mai eni ki he tohi ʻa ʻEkisoto. Pea ʻoku ou pehē Faifekau ko e ʻunu mai eni e polokalama ke toe kakano lelei ange ʻa hono ako ko ia e folofola, pea mo hono fakamahino ko ia kiate kinautolu ko ia ʻoku mau muimui mo mau fanongo ʻi he polokalama ni. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he teuteu kuo fakahoko. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo lava ke mou muimui mai, ʻo tau kau fakataha ʻi he Fafangu ʻo Saione. Pea ʻoku ʻoatu pea mo hono fakaafeʻi kimoutolu, toe taimi tatau pē uike kahaʻu, ke ma toe foki mai ai ke fakahoko ʻetau polokalama, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō ʻaupito.